Sekretáriu Jerál Klube ADSLB Laulara, Domingos Cairo, hato'o asuntu ne'e iha bairru Formosa, Dili, foin lalais ne'e. Relasiona ho kalendáriu tentativa Liga Futeból Timor-Leste ne'ebé tuir planu atu organiza atividade jogu kompetisaun Liga époka 2025 iha fulan Maiu tinan ne'e. Maibé to'o agora Klube ADSLB Laulara seidauk hetan informasaun serteza ruma husi órgaun Liga kona-ba atu fó subsídiu ba klube sira husi Primeira Divizaun no Segunda Divizaun molok halo preparasaun kompete iha Liga. To'o agora mós seidauk iha serteza subsídiu ba klube ne'e hira. Deklarasaun ofisiál ne'e seidauk iha. Tanba ne'e mak klube sira sei hein hela asuntu ida-ne'e. Ha'u dehan ida-ne'e mak preparasaun husi SLB, ita labele deklara, deklara, deklara de'it, mas depois realizasaun ne'e to'o ema hotu-hotu hein, ha'u hanoin labele. Se ita tarde, iha Juñu, Jullu ne'e komesa jogu ona be CPLP. Entaun Liga ne'e bele dada fila fali. Ba tan saida. Entaun konsekuénsias todan ne'e mai klube nafatin. Klube tenke prepara jogadór, tenke hahú ona halo kontratu, kuandu kontratu ne'e tenke ser selu. Ida-ne'e mak ha'u hanoin klube sira haree hela asuntu sira-ne'e. Em princípio, hanesan ohin ha'u dehan, jogadór sira rejistradu ona, ami iha totál iha 25 jogadores, ho treinadór na'in haat, na'in tolu. I ne'e agora iha lista sekretariadu. Hein kuandu saida, ha'u hanoin ami sei tuur ho treinadór para atu tenta haree ona data hahú sira treinu. Antes ne'e, atuál prezidente Liga Futeból Timor-Leste, Hipólito Soares, mós promete katak durante nia mandatu sei fó subsídiu ba klube sira ho montante númeru ne'ebé diferente. David Gonçalves, GMN.